Assam Rifle abang apai arai along nelitum Karbi Anglong Barim Karbi Amei thek pen abangke kaka, kaka pulote labangke Karbi Anglong Barim Karbi Amei pusi doklim pen theri. Lasi laso kaka pini kepati pipon nelitum ladak Karbi ako pen dak porompora do. Lapen amen amun, pen ilitum ke aman apeng kan kita ilitum ke ingtonte iri. Semi ilitum ke chojun chutu along ke himai aman ilitum chipidet. Heta ase karkli ilitum ke alam ke arjulong heta ase karkli do. Mek thekdak tu bang avedet ajoine pini laso along nelitum chipi tarik 16. Tarik 16 along nelitum pini abangke tin himai ase karkli. Lasi laso tin himai ase karkli along pini nangtum lamvir-ta atum akorte atum dak nanghumrilo. Mepartiklo, ansi nangtum Karbi Anglong atok anu tame kepachethang aphanji aphansi nanglitum netum along nanghumrilo. Lasi ansi tame nangtum ta hirjume pen laso ase karkli pen arnam tame nangpahon thuna. Lasi neli lamthe aphan aphrang aphrang pini dak netum along nangcherap nangchetongdun ning kangsam pen nangkadakdun. Neli ri natu lake ning kethenei pini tame jakong phrang nangkedun lake Raju Rongkehon, Mondol office along chekam, chokomar akam ke, lake SK do, alangli Raju do. Laso pen aphi neli along dangso nangkerapdun do, lake Komor Sing Bey, alangli abangke PCS along klembangphu, laso along ajutang along aning kangsam pen nangkeklem nangkedamdun ame abangphu, alangli nangkepadun, kepadunphu abangphu do. Lasi pu neli ate abang Rongpi sabo lake Kensing Rongpi, lapen laso neli nung laso nangrapdun abangke lake Riso Asong amei pulo, Sonju Teron, lapen laso pen adunthu, labangke neli bidi salo, Dhansing Teron, lapen lapu ke Terang Sot, Kolomsing Terang, labangke netum along klem rapet akorte lo. Lasi don atum lasi henlo pini abang nelitum laso tin himai ase ke. Neli kechengsi abangke tin himai ase karkli pini bo un bo kam si neli than ponji. Lasi pini avo abang netum ke bo enlo, laso abang avo abangke netum manteng iti ke jonthok. Lasi kechengsi abangke tim avo abangke Barisat dak hili hipat ave, hipat mesen aso. Laso pen aphi abangke Chindai Kibu. Laso avo abang ta kopisi, vang apisi, laso avo tame ka amut akan mesen. Son dak tek himai aphan pilo, himai aphan avo abang ta amut akan mesen, abang ta Barisat si netum longpon. Laso abangke netum asong aphan kali Karbi akhei, Karbi Anglong atok ando kedo-an, aklim angphat kedo-an. Ilitum chotiki, chonghoi, gari, motor, kipi kepan, chuko, chusin, lapen ku, lapen kebai ho, thar, machine, kor machine do-an. Lapen ilitum kekim kerak adak ibu pen chenglok kadokave kerok keran korot pusitame irsin chiro dena lapen klem me dam me pu aphansi nelitum thokjir pen. Lasi pini arni abangke ilitum abangke sonuke so angkin abang. Ilitum ho Karbi atum ke pirthe phidam abangke ilitum ke himai honsiri atumsi laso abangke longle pensi kibut kejap pen. Lasi so longle jap pensi ingchin nangpamanlo. Ingchin nangpamandet pen abangke laso angkin abangke nangkethipcheng itum Karbi akhei ke halaso abangke ilitum ke hapi pharam longpu longdang kedo. Halaso longpu longdang kedo along abangke ukor sai kachotiki chot kali. Ilitum jontu jonuar arnam arni pen tame hiye along pen tame kechepajok pen ke chisomsi lo sanglang sangli ta dolo. Laso pen nok abangke ipran imui laso kachirai aphansi nok sonsi. Lasi nok ta sam ti ta sam. Lasi ilitum ke ta sam ta kot pusi ilitum pupon. Lasi laso ta sam ta kot along abangke nok abangke pi pusi ilitum pini himai aman pinangkok abangke. Ilitum ke ajor kechor, kri kechor, jor kecho, kri pecho. Aphu pangdon, amir pangdon abangke ilitum ke himai aman. Sining riso jongsi karkli ahut pote himai aman ke ilitum pinangkok. Lasi thak angkut ri pipi. Lasi pini halaso abangke non along pini neli ahut he kenami himai aman, himai aman pu abangke nelitum ke arjulong mani kaman ke kipidun long abang. Seta laso himai aman kosonsi keklem kedam, kopisi kenangji pu nelitum kiri kali pen pini an laso kaka asong amang kete pen. Nelitum aphan inut akurusar, karlitang karkli terang si nelitum aphan nangthan nangbum pen nelitum arkli ponlo. Lasi so karkli ponbomsi pini arni an pen nelitum vanbomlo. Lapen neli det le karkli nangji pu alam neli Karbi akhei do-an ahemtun tin lele arkli sitame. Pini ilitum Karbi atum ke laso himai ase aphan abangke iri ahin pen abangke Biswakarma puja pusi pu. Tete ilitum laso si arti kedam si Biswakarma Puja alongsi gari chepon nangji, nopak chepon nangji, tu chepon nangji. Haladak si ilitum abangke etehang, sindur hidunpo, mir enunpo. Seta ahok-et ilitum ke Karbi aso Karbak aso Duksang aso, Dukjang aso ke ilitum ke long-ang kihi longde. Long-ang kihi pulote halatum abangke dhorom ke isi tahai me, seta ilitum aron kali Karbi aso Karbak aso atum ke. Lasi ilitum ke tangduk kejem kardom Karbi, ta, amut akan, Gosang aso Buru aso si ilitum abangke hako pen de bang. Ilitum abang akhai nangkesa ke. Mo Karbi aso Karbak aso ke ladak abangke nangtum jongsi ilitum puro aputhak thandar aputhak cholong pulote mo nangtum anam chingki ke nelitum si, adai nang-enunpo. Lasi amut akan nangthan nangji nangrai dunji. Lasi lason si nelitum, ilitum Karbi akhai do-an ke. Okor Karbi ko dadak dhorom alam ave ya. Lake ilitum akhai alam lake. Ilitum long men cherap lok, lake bang longle ilitum keramdun kali. Lasi Biswakarma Puja abangke ilitum mera kisi keklang. Lake Kolkata along British government ahut machine nangkok apisi latum abangke British government atum papu thekthedet. Amatsi dak Kolkata along nangtum rupiah arnam kedolo, amatsi latum abangke mir, long-ang, lapen ke narikol, pirthe, kormu, mir, aso pensi kardom amatsi laso arni ke kiplur cheng arni lo labangke, neli hutro non lason 6 tarik ri throksi September 17 tarik arni si latum ke Biswakarma pa pirthe adang arnam. Amatsi pini arni abang latum ke pirthe adang arnam, ardom bom ke lake. Ilitum men prate lo ke kalang kolang kali. Ka ilitum choklim ilitum methang dokok pute bang long choramdun nangne. Ajoine si pini nelitum abangke kakupo. Lasi don atum nangtum pini kadokave, nangtum an dame, klem dame, gari kenam atum ta, ilitum ke bang, anglong kaprek ma longri kaprek kedam ta. Manghu mangram tukup kemang avedet nangke. Rambeng rangphan avedet ni. Armu nangli mesen ati nang mesen sami sadu sang avedet ni kosi. Pini nelitum ingkin pen keman an aphan ke nelitum kardom Karbi nelitum cheng. Lasi nanglitum la non, Karbi Anglong atok ano Karbi sitame labangke methang methang, jutang jubat, methang anim murkom do, methang aron atang do pote, methang abang laso abangke chepangthirpon pote amsi lo itum ke pini kechoklim. Lapen kurusar mara kardom pajirlo, kurusar atum ajoine pensi pini la-an akam, la-an asai, Seigarkli asai chengtanglo, Seigarkli kado ta mesenlo. Lapen nelitum ke Seigarkli kali sitame nelitum hohai. Mane kopi pima kerung kerek pen chenglok, lapen neli ahin abangke keningje athai belok kadok kurusar aphan, choro parpiklo, kurvangthu vanglo lapen kerung kerek atum, kerung kerek along bo ajahak bo nangpinlo, ajahak bi nangpinlo, ajahak ke ok nangpinlo, ajahak ke ha nangpinlo, ajahak ke dali nangpinlo, ajahak ke mengsopi nangpinlo, lason pensi dak kepachun, lasi latum hadak kadokave neli ahin pen, mane nelitum, reception pu kali sitame reception akethe ke bitek the sitame nelitum bang kepho kerung pensi, mane penan mane nang, chunlo, laso akam pini an ke success lo non, kecho jun apor lo si nanglitum pen chenglok, media atum pen chenglok kadokave ta suri suri akardom pajirsi, mane laso akam pajun thekpot, kerung kerek pen chenglok, tangka maha pen chenglok, nangkerung thekpot, chuning parpiklo, choro parpiklo, lapen pining an ningkan throklo, lapen neli ta ningkan kethom anlo kecherapdun, lapen itum ajutang jubat pen chenglok, dhorom anta choklim, lasi ilitum laso apot neli ta laso abangke support dun. Thank you. Kurvangthu.